Takulandirani mu episode ina yochedwa Yendani Ndi NICO. Program imeneyi tizicheza ndi makasitomala wafunsa mafunso okhudzana ndi NICO ngati amaziwa zambiri zokhudzana ndi kampani imene. Episode ina iliyonse pali mwayi poti customer atha kuwina 300,000 kwacha akayankha mafunso athu mulungu. Te apa tupita kumachinjiri. Tiyeni tikamve kuti contestant wathu atiuza zotani. Aba tafikano kumachinjiri komwe tikufuna tikumane ndi contestant wina oti timfunse mafunso okhudzana ndi NICO. Ndiye tiyeni tikumane nawo atiuze kuti amaziwa chani chokhudzana ndi NICO. Muli bwanji? Tili bwino kainoya. Hayi peso tili bwino. Zikomo. Takulandira ndi program yathu. Zikomo kwambiri. Makonzeka? Ndakonzeka. Kuti muyankhe basi. Kwambiri. Ndemene munalandira message kuti yayi ndithu takusankhani kuti mulowe nawo mpikisano wathu mwamva bwana. Ndipo ndamva bwino ndipo chimwemwe chodzaza kutsaya. Ndipo sindimayembekezera. Ndayazo kuti neyo ndingapezeke zone ndili mmodzi opezeka nawo muphumi bene. Hayi zofumile ndithu ndethu dziweni pang'ono kutuze dzina mapanga chani. Ine ndagina simfune ndimakhala kumachinjiri mene anenera kale. Ineyo ndimagwira ntchito, ndimagwira petroda komanso ndimapangaso business ndimaweta nkhuku. Ndikutoko Christmas zadyera kwanu ndi imeneyo sadadaula ndrama yomwe tikutsata tikuyifuna ndi imeneyi. Okay. Ndi mafunso 5. Okay. Makonzeka kuti tiyambe kwambiri chabwino tulowani mvani athu fuseni mafunso ameneyo tione ngati mmayiziwa NICO. Takulandirani muvani athu ya NICO. Zikomo kwambiri. Zikomo. Sona ababa tikufusani mafunso 5. Okay. Funso lina lililonse value yake ndi 60,000 kwacha. Okay. Zikapezeka kuti funso loyamba mwalondola lapatsogolo lake lapezeka kuti malipira ndiye kuti muluza 50% ya value yomwe mawina kale. Tipitiriza choncho mpaka na mafunso 5 onse ati. Sono lero tikufusani mafunso osiyana-siyana sizoti tasankha kampani imodzi ndi imeneyi ndi mafunso awawa a one NICO. Okay. Yabwino. Funso lanu loyamba. Malingana ndi Pension Act yatsopano ya mchaka cha 2023, munthu atha kutenga 50% ya phindu lake ngati watsala ndi zaka 5 kuti apume pa ntchito. Kodi ndi zaka zingati zopumira pa ntchito pa nkhaniyi? Ndi A. Zaka zopumira pa ntchito zimakhazikisidwa ndi olemba ntchito pomwe membala amene akugwira ntchito. Kapena ndi B. Zaka zopumira pa ntchito zimakhazikisidwa ndi komwe membala anayisungisa pension yake. Musankhepo chinthu chimodzi pamenepo pakati pa A ndi B. B. Yankho lolondola ndi A. Zaka zopumira pa ntchito zimakhazikisidwa ndi olemba ntchito komwe membala akugwirako ntchito. Funso lanu lachiwiri. Lima service anji yomwe NBS Bank imapereka kwa makasitomala ake? A. Banking ndi financial services. B. Telecommunications services. Kapena C. Maservisi azamalonda. Tikatero malondola muli ndi 60,000 kwacha mthumba. Mukumva bwanji? Zipitirire. Funso lanu lachitatu. Ndi maservisi anji omwe mungapeze ku NICO General Insurance? Ndi A. Insurance ya magalimoto, ya business ndi ya zaulimi. Ndi B. Insurance ya business, ya moyo ndi ya nyumba. Kapena ndi C. Insurance ya ulimi, ya moyo ndi ya business. Tikatero ndithu mwalondola, tikatero muli ndi 120,000 kwacha. Wasala mafunso awiri. Funso lanu lachinayi. Kodi cholinga cha Minors Trust Fund ndi chani? Ndi A. Kusamalira ndi kuteteza chuma cha mwana mpaka atakwanisa zaka zomwe zinakhazikisidwa. Ndi B. Kupereka chithandizo cha ndalama kwa mwana pa nthawi ya ubwana wake. Kapena ndi C. Kupereka chipukuta misonzi pomwe wachibale yemwe anali ndi pensioniyo wamwalira.
koma nde mukungowoloka 180,000 kwacha. Funso lanu lotsiriza. Kodi makasitomala angayipeze bwanji akaunti yawo ya NBS Bank? Ndi A, kupita okha ku nthambi ya banki ya pa intaneti ndi banki ya lamya ya m'manja. Sitinamalize tu. Masakakale koma tingomaliza. Kapena ndi B, banki ya pa intaneti komanso nthambi ya banki. Kapena ndi C, ku nthambi ya banki ndi kugwiritsa ntchito banki ya lamya ya m'manja. Mwakazikisa kuti ndi A basi. Ngakhale sininamalize kufunsa. Hayi ndithu mwalondola. Ndetu katero ndamaziza kwana kwa kutoka pa 180 mayo 240,000 kwacha. Hayi ndithu ziko mukwambiri. Tafika ano pa mathero a program yathu. Ayifune ndithu tipezeni. Havande mafika pamalo timati chichiri shopping center. Yaso nomalo amayanga ndikubasa ndiri. Yeta tisiti mafuna kuti ngokusiyana ini ndrama zokha kuziti kuno. Ndeti ndika gift kamene siko ngokwapili. Ayi ndithu siyathokoza ndithu. Anthu amene ali kunyumba kungauza mtani. Anthu amene kunyumba ine ndikungwalimbikitsa kunena zoti Nico asadzayiderere. Akungoyenera kunena zokuti atsate Nico ndithu. Akhale ndi ma insurance yawo alongosoke ndithu zabwinobwino kuti adziyenda ndi Nico. Ngati mene mwayendera yendera ine lero ndi Nico tasangala kopya pasi ndimayembekeza kuti ndikakhale ndi 240 nthumba. Ayi ndithu ife kuthokoza kuti ndakhala nafe kwambiri. Tikatero tafika pa mathero a program yathu ya lero yotchedwa Yendani Ndi NICO. Kodi inuyo mufuna mutenge nawo gawo mu mpikisano umenewu? Tumizani uthenga wa m'manja imene ili SMS ku 0991 323 323. Ngati mukufuna kuziwa zambiri zokhuzana ndi maproduct athu, muyankhulane ndi call center athu pa 323. Komanso ngati mukufuna muone program imeneyi ikupezeka pa tsamba lathu la mchezo la Facebook @NICO Group MW. Komanso mutha kuyipeza pa Zodiac TV. Siku kwambiri ndipo osayiwala Yenda Ndi NICO.